Alamgir bá, onoré hoóidde, one ziyán hoiyó, aññí Yasinore maijjí dé. One mailleyó no mailleyó, one zehétu VDP diyó, yián onor búl. Kiyá? Házar maincóttu dúr laiggé. Muhammod Yasin kolimawala fua. Muhammod Yasin? Nam Yasin kolimawala fua. Tuáñlla Muhammod Alamgir. Tuáñlla Muhammod Yasin dini uwa kolimawala fua. Din yián Islamor bútore nam. Din yián buzurgor nam. Yián Kuranor, uáno Kuranor bútore. One zehétu maijjó buli hoór, e hotágan zodi mailleyó, onottú no hoór accíl. Kiyá? One yián maniyóre mujahid ibáre maijjó dé no, házar maincór holiza zai gucá maijjé man óiye. Házar maincór mon hóraf óiye. Híbar guctír buli no. Ó bái, tuñí boro búl goijjó lombor. Dui lomboror mazé one hoódde Mog bagiye añáre pawar diye, Mog bagi añár afon. Musolman hóraf. Hén zehétu hoiyó, ó bái, tuñí zodi aziya añár buáiccán fúniyóre, añár waz, añár kilif yián zodi tuñí lot fodó óile, ekkán hotá juab di aiccó. Zibár nam Alamgir. Zibár nam Muhammod Alamgir, namman beci cúndor, namman beci cúndor. Hé hísabe buzádde, híba añárar kolimawala bái. Zehétu Muhammod Alamgir nam diye, kolimawala bái no? No mato ká? Kolimawala bái, musolmanor fua, híba Arkanot tákok, añárar bái, Mogfarat tákok, añárar bái, Rasidabad tákok, añárar bái, Sammafarat tákok, añárar bái, Mogor fuare tákileyó, añárar bái, musolmanor fuare tákileyó, añárar bái, kiyamor bútore gúnza tákileyó, añárar bái, kolima foille hono, kiyamot zalibe kolima baári zaibo né? No mato ká? Bifodor mazé, kintu tá fore Mogfara mane eçé táile kolima baári zaibo né? No zaibo. Zehétu kolima uggúa, ó holizar adoror Alamgir bái, ó Alamgir, aññí onoré hoóidde, ó bái, tor kolima zibá foijjós, añár kolima loi uggúa, tor kolima zibá asé, ó holizar Alamgir bái, zibá Narayan Cóngot táko buli hoór, Mondu Borgórir dháke, zibáre añára bidiyur mazé dekkí, ó holizar adoror kolimawala bái, tor nam Muhammod Alamgir, cúruttu hár nam mazé? Rosulor nam. Subhanallah. Dui lomboror mazé Alamgir, boro Allahwala buzurgor nam. Indiyar zominot ekdom boro Allahwala badcá accíl, zibár nam Badcá Alamgir. Subhanallah. Bout boro boro alem nam asé. Hé hísabe, ó Muhammod Alamgir bái, aññí zani bout maincé sakki diye, onor baf maiyó musolman, hóor hóriyo musolman, dada dadiyó musolman, nana naniyó musolman, guccí diya musolman, one musolmanor farat táko, onor laáre hásoron nai, íñca nai. Kiyá? Allar Rosule hoiyé, íñca goille ki no dibo? لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Zar bútore raiyar dona balu borabor íñca táibo, taré jonnot no dibo. Hé hísabe, ó adoror kolimawala, adoror Muhammod Alamgir bái, aññí loi tuñí loi hásorot nai, Allar kosom gorí hoór, wallah, billah, tallah, aññí eddúror mazé házar manúic inor samne sakki di hoóidde, wallahi, billahi, tallahi, Allaré sakki gorí hoór, aññí loi onoré íñca nai, hásorot nai. Kiyá? Zedin lóti foijjó لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم, hédin lóti tuñí añár holizar bái, kolimawala bái, aññí yó jahannamot zaito no sai, onoré yó zaito no diyum, aññí yó jonnot sai, onoré yó fuar incállah jonnot loi zaibálla razi. Allah kobul gorouk. Bolen Allahumma amin. Ó Ibá añár bái no, híte ARSA, híte ARSU, híte mujahed, híte añár ducmon, keéngorí hoilá? Ek lombor nam to tui Kuran uldha hoiyó, hoó huzur añár ká uldha hoitam, añí ká uldha hoitam. Allah Kuranot hoiyé, "إنما المؤمنون إخوة." Allah hoiyé dé, mumin mumin bái, musolman musolman ki? Bái bái, المسلم أخو المسلم. Ibá ye hadis, musolman musolman bái bái. Hé hísabe tuáñr kolimawala bái, ARSA ók, ARSU ók, Islami Mahaz ók, Nobi Husén guruf, yare ze guruf ók goi, híbare tuñí sáza do, bañdí aró híbare fiça do. Tor zoriya añára ere tái no fari fiça háiyi. Hén hoi, tuñí mujahedore dóri fiça do. Fiça di baade bañdí aró issá zu baijja ere tuáñrtu bisaror mazé gosá don accíl. Tuáñra musolmane bisar goron accíl. Tuáñra zehón hare gosá diyo. Tuáñra zehón hare gosá diyo. Tuáñra zeén, tuñí tuáñra zará gosá diyó, tuñí gosá no dó añí zani. Tuáñr hotá biccác goijjí, gosá diyó dó thík asé, gosá no dó thík asé, kintu tuñí ekkán hotá hoiyó, hotá añárattú no lager, héen hoódde óile ó bái, tuñí Kuran ayator búl hoiyó. Hían Allah, tuñí toba goríba, Allah maf dibo. Dui lombor, hoódde huzur, musolmanoré balai goré, one musolmanoré balai goré, Mog bagi musolmanoré ehsán goré, Mog bala de, musolman bezal, hotá ziyán hoiyé yián añí fúnni, hono cakki no laibo, no laibo, tuáñr bidiyo fúnni. Ó Muhammod Alomgir, añár adoror kolima wala bái, one ziyán hoiyó, yián Kuranor ulda. Kiyá? Allah hoódde, "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Allah Kuranor mazé hoódde, Sura Bakara, 120 nombor ayatot Allah hoódde, ottún foijjonto Mog bagi, beiman, kafer, munafek razi no óibo, tuáñra musolman loi zotoddin foijjonto tarár dórmor mazé no faro. Allah hoiyé de yián, tuñí hoódde Mog bagi añárar afon óiye, yiáno Kuranor ulda. One hotá yián hoiyé de óile, one Kuran ayator inkar goijjó. Hé hísabe, ó bái, toba gorí félo, no hoibá, ó bái, añí tuáñttú maf sai, one guccá no óiyo, añáttu maf sa, one zodi hotá yián ó duniyattú zoódde óile, óte fare. Onottún búl asé, motor ottór mazé one, onor disturb óibo lager. Hé hísabe onoré añí Muhammod Alomgir bái, one añár kolima wala bái, aijja óite Rosuloré hoctó diyé de, zará beiman accíl, tará yó ador daháiyoré bukot bazai kotol goittó sar, házar házar kotol goijjé sáhaba keram. Onoré yó ekkán hotá mone rakíba, ó Arkanor zominot zará asó, añí taráre hoóidde, Arkanor zominot zará asó, añára zibá foijjí kolima, لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم, añára zibá kolima foijjí, añára zibá kolima foijjí, kolima zará foijjó, tará Arkanor mazé zará asó, Mondu, Busidong, Rasidong, Ciyottor Mambara, Tombazar, Bulibazar, zará asó, añí onoráre dahá dir, dahá dir, zará dir, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Allah hoó diyé Sura Bakarar mazé, ó kolima wala bái, bor mosjid kúli diyé, ki kúli diyé? Mondu bor mosjid kúli diyé, hoódde añáráre ufar goijjé, thaim nái. Ki goijjé de? Bor mosjid kúli diyé, ufar goijjé, añáráre thaima thaimi iftari de, semai de, semair buska de, ki de? Semair buska de, añáráre dudor fot de, no de? Arkanor mazé Mog bagiye dudor fot de, semair buska de, goru zora hába, bor mosjid kúli diyé, añáráre balai gorér, balai gorér de no, tuáñráre holor mazé golai, holot golai, honnár mazé mujahed asé, hoibolla. Honnát, hon zagar mazé mujahed lukai asé, hon zagar mazé musolmane ki gorér, eçé hono baáttu mujahed goli na añáráre hoiyó, tuáñrálla añára así. Ki bole? Tuáñrálla añára Mog bagi zan diyum. Zan dibo de naki gas gola dibo de? Zan dibo de naki hottá goribo de? Naki ondora dibo de? Hoódde tuáñrálla añára así, tuáñrálla añára guli maribolla así, fura dibolla así, kintu bála goribolla dibo. Ó kolima wala bái, zará Arkanot baire zeçé tabi táko, hoódde añáráre Mondu kúli diyé, iín kúli diyé, uín kúli diyé, balai gorér, tuáñra balai no buijjó, balai no buijjó. Isa maddi, isa maddi kural maddi dóribo, balai dahádde. Rosulor yó balai dahái, ki goribolla? Ki goríbolla? Direct dóngco goríbolla. Yá yó, tará bála dahár. Héçe bútore añárar ekzon bái direct hoódde, Mog bagir fáñdot fori. Bái uare ki hábaiye hoi no fari. Lottaitam buli añí bái uare holizar mazé basai age, yar fore añí dhoóñr dhoóñr buzurgo Allahwala, zedún buzurgo asé, taráttu faní fana loi bái uare gaa ditam, hába ditam. Bái uattú zen, e bútoror uitarár zibá miçá hotá goillé íba baári zagói. Honnúa? Zibár nam Alomgir. Zibár nam Muhammod Alomgir, namman beci cúndor, namman beci cúndor. Hé hísabe buzádde, híba añárar kolimawala bái. Zehétu Muhammod Alomgir nam diye, kolimawala bái no? Namman toka. Kolima wala bái, musolmanor fua, híba Arkanot tákok, añárar bái, Mog farat tákok, añárar bái, Rasidongot tákok, añárar bái, Samma farat tákok, añárar bái, Mogor fuare tákileyó añárar bái, musolmanor fuare tákileyó añárar bái, kiyamor bútore kún zat aileyó añárar bái. Kolima foille hono kiyamot zalibe kolima baári zaibo né? No mato ká, bifodor mazé, kintu tá fore Mog fara mane eçé táile kolima baári zaibo né? No zaibo. Zehetu kolima uggúa, ó holizar adoror Alomgir bái, ó Alomgir, añí onore hoiddé, ó bái, tor kolima zibá foijjós, añár kolima ni uggúa, tor kolima zibá asé, ó holizar Alomgir bái, zibá Narayangonjot táko buli hoór, Mondu Borgóthir dháke, zibáre añára bidiyur mazé deikki, ó holizar adoror kolima wala bái, tor nam Muhammod Alomgir, cúruttu hár nam baza, Rosulor nam, subhanallah. Dui lombor mazé Alomgir, boro Allah wala buzurgor nam, Indiyar zominot ekdom boro Allah wala badcá accíl, zibar nam Badcá Alomgir. Subhanallah. Bout boro boro alem nam asé. Hé hísabe, ó Muhammod Alomgir bái, añí zani bout maincé sakki diye, onor baf maiyó musolman, hóor hóriyo musolman, dada dadiyó musolman, nana naniyó musolman, guccí diya musolman, one musolmanor farat táko, onor laáre hasoron nai, inca nai. Kiyá? Allah Rosule hoiye, inca goille ki no dibo? لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Zar bútore raiyar dona balu borabor inca táibo, tare jonnot no dibo. Hé hísabe, ó adoror kolima wala, adoror Muhammod Alomgir bái, añí loi tuñí loi hasorot nai, Allar kosom gorí hoór, wallah, billah, tallah, añí eddurar mazé házar manúic inor samne sakki di hoóidde, wallahi, billahi, tallahi, Allare sakki gorí hoór, añí loi onore inca nai, hasorot nai. Kiyá? Zedin loti foijjó لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم, hédin loti tuñí añár holizar bái, kolima wala bái, añí yó jahannamot zaito no sai, onore yó zaito no diyum, añí yó jonnot sai, onore yó fuare incállah jonnotot loi zaibálla razi. Allah kobul gorouk. Bolen Allahumma amin. Ó Alomgir bái, onore hoóidde, one ziyán hoiyó, añí Yasinore maijjí de. One mailleyó no mailleyó, one zehetu bidi bidi yó, yián onor búl. Kiyá? Házar maincóttu dúr laiggé. Muhammod Yasin kolima wala fua. Muhammod Yasin? Nam Yasin kolima wala fua. Tuáñr nam Muhammod Alomgir. Tuáñr nam Muhammod Yasin, dini uwá kolima wala fua. Din yián Islamor bútore nam. Din yián buzurgor nam. Yián Kuranor, uán ó Kuranor bútore. One zehetu maijjó buli hoór, e hotágan zodi mailleyó, onottú no hoór accíl. Kiyá? One yián maniyóre mujahid ibáre maijjó de no, házar maincór holiza zai gucá maijjé man óiye. Házar maincór mon hóraf óiye. Híbar guctír buli no. Ó bái, tuñí boro búl goijjó lombor. Dui lomboror mazé one hoódde Mog bagiye añáre pawar diye, Mog bagi añár afon. Musolman hóraf. Hén zehetu hoiyó, ó bái, tuñí zodi aziya añár buwáiccán funiyóre, añár waz, añár kilif yián zodi tuñí lotfot óile, ekkán hotár juwab di aiccó. Ó Muhammod Alomgir bái, añí onor ducmon no, ducmon Mog bagi, Mog bagi, zarare bukot loi tuñí musolmanor ducmon boinno, tará tuáñr ducmon, afon no óibo, no óibo, no óibo. Ó Muhammod Alomgir bái, tuáñra tarare honodin afon no buijjó, afon no buijjó, afon no buijjó. Allah Kuran toiye, tuñí tarare afon no buzí, aijjó de tuñí tarar dórmore eto bála no buijjó, tarare bála no buijjó. Añí onor théngot dóri maf sai, tuñí eddurar mazé firi aiyóre, tuñí abar cúndor gorí dari tufi rakíyore, aijjó de tuñí fañs wokto nomás foriyóre musolmanor fokke hoibá buli, Allah tuáñre, tuáñr mottán Allah cúndor gorí alem ulamar suhbot tai tobligot zaiyóre, Allah tuáñre toba istigfar gorí cúndor gorí Allah musolmanor fara tai ettefakor sáte mujahid loi miliyóre, al mujahidor fuare ettefak ói buke buk bazaiyóre, Allah tuáñre musolmanor fuare rakíyóre duniyattún mujahid bonibálla toufik dan gorouk. Musafir, musafiror dua, wa da'watul mazlum, aw kama qalan nabiyyu alayhis salatu wassalam. Tin lombor mazé mozlumor dua. Zeilla zulum goré, Zetúnor mazé dua goré túnot, hone kobul goríbo? Hone kobul goríbo? Hoódde huzur, añára mozulum, añáralla bisar nái, dhoór maincólla bisar, netar egana óile bisar, foicá táile bisar. Ó gorib mozulum bái boin, ó sinta no gorí, sinta no gorí, hono netar hañsé no buzais, focáconor hañsé no buzais, dhairek buza, sogor faní felai, tahajjudor nomaz, Allaré buza, dhairek ekcon. Tui fuañitta buzabi, fozoror age bisar. Subhanallah bol. Hér bútore ek lombor har dua, tin bektir bútore maa bafor dua. Hoódde huzur keéngorí kobul goré? Uggúa bura maa, fua uwá maar hédmot goré, baf nái, ki nái? Baf nái, baf duniyattún giyói bout bosór óiye. Maar hédmot gorí gorí fua dure no za. Maar hédmot gorí gorí fua hoçé no za? Dure no za. Sob somoi maar hédmotot táke. Sob somoi hoçé táke? Maar hédmotor mazé táke. Fua íba toblig ola yó, zibáye hédmot gorér, fua íba alem ó, toblig ola yó, tahajjud ola yó, buzurg yó, fua íba Allah wala, nomaz kaza no goré, zikir kaza no goré, tahajjud eri no de, toblig bad no de, toblig bad no de, gasto bad no de, zetúnor mazé ziyán dinor ham yían goré, Rosulor torika bad no de, maare yó hédmot goré, maare zetúnor mazé ziyán lage aní de, maare gaa duwai de, maare kulot loiyóre, hána ba bála né hóraf? Fua uwá tobligor ham ó goré, lekáfora yó alem ó. Fua íba zikir wala yó, toblig wala yó, tahajjud wala yó, Rosulor torika wala. Maar hédmot goré, fua bála né hóraf? Bála. Ek din maare hoódde, "Ó maa, maa, ó maa, añáttu beci arzú lar, arzú lar Modina zai. Ó maa, Rosulor rouza tuwaf gorí, Rosulor rouza ziyarot goraitam, Baitullah zai tuwaf gorítam, Arfator moidanot zai dua gorítam. Házar házar haji añára farattún zaitto arzú lar, arzú lar. Ó maa, tiañ zoma goijjí, hoçé zaibolla? Hozot zaibolla arzú lar, añáre ejazot dese né, ó maa?" Maye hoódde, "Ó fut, añí beci noromor halotot, tui ettán no za, agami bosór zais." Ek bosór far ói giyé, ek bosór baade hoódde, "Ó maa, maa, ebar ejazot dese né, e bosór zai?" "Ó fut, añár obosta thík nái, aiyér bosór zais." Hé bosór ói giyói, tar bosór hoódde, sair fañs bosór ói giyói, zaibo zaibo hoi hoi. Yar fore hoódde, "Ó maa, maa, ó maa, ó maa, añáttu beci arzú lar, arzú lar, zodi mori zai loi, añár arzúgán no furaibo, hoilla beçi no háibo. Ó maa, añáttu beci arzú lar Modina zai." Hoçé zai? Hoçé zai? Ó maa, Modina zai, ó maa, Modina zai, Rosulor rouza, Rosulor rouza zai. Ki goittam? Ziyarot goraitam, cékke zaire salam ditam. Taifor moidan zaitam, Arfator moidan zaitam, Baitullah tuwaf gorítam, ó maa, arzú lar, haji bonitam, umra gorítam. Ekka umra goríbolla ki de? Ejazot de. Ó fut, samne zais, añár obosta thík nái, tui zodi zos, motor ottór mazé toré lon no faiyum folla. Hé duniyar mazé, ó maa, tui ettán no moribi, ek bosór, dui bosór, sair bosór, bout bosór óiye, toré Allah basaibo. Ó maa, tui ejazot dile de, no dile no de, e bosór zaiyum moi, e bosór zaiyum moi. Maye ejazot diye né? No de. Híte bala zuri gaththí buzka loi, tiañ hoddún dola goijjíl loi, diye rowana, añçar laine. Zar zar maye ejazot no de, tar arzú lager buli hoi, ma ki no de, fua uwá kintu toblig wala, alem ó, tahajjud wala yó, zikir goróya yó, buzurg ó, Allah wala, mar hédmotdar, hé fua íba hoçé zar goi de? Umra goittó, hoçé zar de? Umra goille suwab ne guná? Hé? Suwab ne guná? Suwab. Bout ekkán dami ebadot. Héilla ekkán ebadot. Zadde yían ó boro ebadot, héçe zadde. Kintu hone ejazot no de? Hone ejazot no de? Maye ejazot no de, no de. Fua zehón baáre zargói, fua zehón baáre zargói, maye hé duniyar mazé hoódde, "Ó Rohman doyar Malik, dibálla fuare lage, hába dibálla fuare lage, gaa dúa dibálla fuare lage, letrinot zaibálla fuare lage. Añár fuattú hajjul ar umra goitto zar, Makka Modina saito zar. Walla, kintu añár dile no sar fua héçe zaibo. Añáre no hoi, hoçé zargói? Añár fua zargói. Walla, tui añár fuare eçe no foóñsais, bek firai de. Ma dua goijjé de uldha. Fua rowana diye zar zar. Zaite zaite en ekkán zagat zaiyóre foóñiccé, házir no óiye. Raitta óile zennor mazé rait óiye táke, dinot óile abar áre. Hé rait ziyánot táikke, héçe mahaldar mazé zaiyóre añí uggúa meheman bát diye. Mahaldar maincé ze zagar mazé rait óiye, hé zagar mazé mahaldar maincé bát diye, mosjidor mazé raitte, mosjidor meheman aile hélla no táki to táke. Mosjidot neitte, neçi baade fuaidda tahajjud foribálla uçí giyé. Fuaiba to Allah wala, fuaiba ki wala? Tahajjud wala, toblig wala fua. Fuaidda uçíyore tahajjudor namaz, tahajjudor namazor niyot bainne, tahajjudor namaz forer, namaz cec óile azan dibo, fojoror namaz fori hoçé rowana? Mokka Modinar uzu, fua hoçé zadde, umra goríbolla. Hétunor mazé rowana, hoj goríbolla rowana dibo. Ze mosjidot táikke tahajjudor namaz, namazor niyot bainne, tahajjudor namaz forer. Fara yíanor mazé uggúa sur goille. Ze mahaldar mazé táikke, ze farat, hé farat mazé ki goille? Sur goille, sur goli baade, zai, suri bare, giróssoye dekíyore, duñra. Zehón uiththé, suraiya duñr diye, suraiya ki duñr diye? Duñr diye, duñri zai baade, buska zuún loil suraiya ílla duñr diye. Ehón, zarot goille híba dak di félaiye, ki diye? Dak maijje bare mahalda diya bariye, faijja manúic beggín. Ó bolittún óile e fotóttun, ó fotóttun, timmuar fot agagura ói giyé manúic, zaibar ar ki nai? Suraiya háribar zehón rasta nai, saádde mosjidor uçán bái duñr der, hoikka? Mosjidor uçán bái duñr dibar somot hoçá gottí yó manúic dehá zar. Hétunor mazé mosjidor dorza kúla, kiyá? Héçe meheman uggúa asé duwa, híba uzu banaiyé de, tahajjudor namaz foribálla ki banaiyé? Uzu banaité uiththé de dorza kúla. Hétunor mazé suraiya dorza kúla faiyóre, hoikka duñr diye, mosjidot goilló, gaththí só. Éçe gaththí bái dóri mosjidor raáti kirkiri bái duñr diye. Goillé de dorza bái, niyoillé de ki bái? Zanala bái, kirkiri bái. Kiyá? Híte zodi bek aile dóra háibo, niyoillé dorza bái, fosín dhakottú zanala kirkiri accíl, entú niyoillóre arekkán solibar ai, hontú ki ói? Suraiya dai ói. Kintu mahaldar maincé suraiya mosjid goillé de dikké, niyoillé de no dehe. Suraiya hoçé goillé dikké, mosjid goillé de dikké, niyoillé de no dehe. Hétunor mazé duñri hóde hoikka giyé de mosjidot, hóde ehón goillé ya. Saádde mosjidor bútore dorzar mazé buska. Sur goijjé duwa gaththí, hóde ín beggín añár mala, añáttu loiyé de. Zaró sur goijjé de hóde. Ehón mala mosjidor bútore. Héçe bútore suraiyare, lor namaz, hóde suraiya ehón gorí hoçé gilgói. Héçe kunor mazé ekdom tahajjud forer. Ó mare, keén boddor sur saya. Hóde sur gorí baade, hóde keén namazor niyot bani tahajjud forer sa. Gom gorí, ibade gom gorí betella sur buli hoi namazot fira cúru di. Háre? Surore. Suror fíçar de náki bála bare? Em babe fíça. Marer, marer, marer. Hóde añí sunno. Keén sunno? Tahajjudor niyot bainné de sur gorí. Sur hoçiya. Damic hoçiya, dahait hoçiyar buli hoi. Háñda fíça. Em babe ze fíçer. Laásottún baár kúle niyoillé, héçe yó fíçe. Héçe fíçi tiçi baade, hoçé gosá diye? Hañsari kuçor mazé gosá diye, bisaror mazé. Etunor mazé bisarot zai. Hóde ibá en ken, hóde ibáre hoçé lottara, hóde sur gorí baade mosjidot goillé. Tin lombor mazé héçe goli namazor niyot bainné, hóde ibá beci betella sur, sur gorí baade namaz fore, sur gorí baade namaz fore mosjid gole, ibá hóde beci betella sur, ibá dahati gorí baade mosjid gole, hóde ibáre dabol fíça. Ek lombor suror fíça, dui lombor sur gorí baade namaz fore, mosjid gole de yá fíça. Dui fíça, tin lombor mazé sur goille ki háre? Kuranot asé, sur goille át hári fela, surore ki há? Bisaror mazé faisala óiye de, sur ibár át hár, híba suraiya náki bálawa? Sure ete dai ói, yalla faida hare? Tahajjud tor dibare, fitte dibare, híba honnúa? Hojot zat diba, honnúa? Ratiya táki diba, sure ar fita beggín ibare diye sur buli hoi. Lasottún hát kaçibálla zehón redi óiye, hétun ammade fua iba juan, buzurg tobuli gola fua iba. Ó bái, tuáñra zodi añár hát kaço, hare hoódde? Zará hát kaçibó bisar wala, taráre hoódde, añáre hát kaçibálla e hotagán no hoiyó. Itará hát kaçí de, hát kaçí de, sur goijjé de, sur gorí mosjid goillé de, hétolla, en no hoiyó. Ki hoitam? Toi ki hoiyóre hát kaçtam tore? Maincé zodi fusár lo, fua ibar hát kaçí felaiyó, hén zodi hoó, maar naformani gorí, maar hotá no mani, hojot zaile hát kaçe, hén hoiyó. Ki hoiyé de? Maar hotá no maniyóre, umra goittó zaile, Mokka Modina saitó zaile, maar hotá no mani, Rosulor rouza ziyarot goittó zaile, umra zodi hojot za, hát kaçí fela fore, hát kaçí de, maar naformani goijjé de hétolla, maar hotá no mani hojot giyé de hétolla, hétolla hát kaça. Maar naformani goijjé de hétolla, hát kaça en hoiyó, sur goijjé de hétolla no hoiyó. Hoó tui sur no niki? Hoó de añí sur no. Te hé, toi sur hoçé? Ó bái, ó elakar murubbi, juwan bisarfoti bái, tuáñra ziba sur zibare duñraiyó, híba doroza gái goli. Fosintú kirkiri bái giyói, zano na bái? Giyói, tuáñra itare golle di dikkón niyólle de no de añí dikki, añí no masé niyóto, tui ke héçe? Hoó de añí ratiya tuáñrar mahaldattú bát hái. Añí imam sáb uddú hoói zara, añí ratiya táki, añí zaidde hojot, añí zaidde hojot umra goríbolla. Hoó de umra goríbolla zaile, hojot zaile, edún fiça há. Tui tahajjud ola manúic, toblig ola manúic, alem manúic, buzurg manúic, Allah wala manúic. Allah wala manúicore Allah ettór gozob dibo. Allah wala manúicore suror gozob tor uore ailo. E suror fiça ká tor fiçar uore ailo. Ella Allah wala manúic, tor cehera de zubba dekíle to buzá no za tui gunagar sur. Edún fiça ká ali, suror tuhumot ká tor uore uçílo. Hétun ammaze fuaye juab der, ó bái, añí fiça hái de karon, zoto buzurg tahajjud ola ók na keno, añár ma naraz ói giyé goi, añár maye ejazot no de, añár ma bura manúic, añáre hoiyé de fut hojot no zas, umra goitto no zas, añáre felai. Hén hoiyé, añár mar hotá no mani, suab beci loibolla, suab beci loibolla, haji óibolla, añí zettót zar goi, óito fare mammar sokor faní foijjé, mammar sokor faní karone añáre Allah sur banai bezziti goráiye, fiça hábaiye. Har gozob? Har gozob? Mar gozob. Hé hísabe baf mar zodi naformani goille, Allah sóibo né? Hoj kobul óibo? Umra kobul óibo? Tahajjud, toblig, moloi sáb, mastor, digiri wala, fir sáb, kessú hát no dibo. Arekkán hoiyóre céc gorí di. Allar Rosule, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame yián hoiyé, "Huma jannatuka wa naruka," au kama qala an-nabi alaihi salatu wassalam. Ma baf tolla jonnot, ma baf tolla jahannam. Hozorot Umar roziyallahu anhu, honnúa? Hozorote Umar roziyallahu anhu, Khalifatul Muslimin Umar. Hozorote Umar fuare hotá ekkán hoiyé, yián loi hoçé bisar dite giyé, buzate giyé de Allar Rosulor hañsé, "Assalamu alaikum, ó adoror Rosul, ó Rosul sallallahu alaihi wasallam, ya Rosulallah, añí Hozorot Umaror fua." Hoó de kiyólla aiccó de? Ya Rosulallah, añí uggúa biya goijjí, añí uggúa biya goijjí, añí Umaror fua, onor adoror sahaba. Añí onor adoror sahaba, Khalifatul Muslimin Umaror fua. Hoó de ki buzáite aiccó? Añár bafe añí uggúa biya goijjí de íba telak dito hoór. Buzón né onora? Añí biya goijjí de íbare ki hoór? Ó fut, bou íba añáttu no háçer, íbare telak de, sári fela. Bou íba añáttu no háçer, íbare ki de? Telak de, sári fela. Ya Rosulallah, añár bou añáre ador gore, añí bouware ador gorí, bou añálla bála. Ki hoiyé? Bou añálla bála, bou bicí dindar, añár bicí hédmot goré, bou añálla bicí bála. Ya Rosulallah, abbaye telak dito hoór, añáre to naformani nogoré, naformani nogoré, añár hédmot goré, añáttu telak dito mon nohoór. Ya Rosulallah, añí naformani óiyum né? Babaye ki dito hoór? Telak dito hoór, sári felaito hoór. Ya Rosulallah, añáttu sára foribó né? Hétunor mazé Hozorote Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam juab der, ó amar adoror sahaba bái, ó holizar bái, tor ador goré tor bouwe, tolla bála, tolla, tor hédmot goré, kintu óito fare tor bafma naformani goré. Tor bafottú zodi ador nola, tor bafe zodi saitto, tui zodi rakos, naforman óibi, ki óibi? Allah naraz ói zaiboi, ki ói zaiboi? Allah naraz ói zaiboi. Hétolla tor bafe hoiyé hísabe bouwore tottú telak diya foribó, bou ibáre aái nofaribi. Subhanallah bolen. Ar ikká no zai. Hé hísabe maa baf ekka ekka boro náki beci boro? Ekka ekka boro náki beci boro? Uggúa juan fua gaththí uggúa loiyóre tuaf goré, gaththí uggúa loi tuaf goré. Ar ek buzurgo hoódde, ó bái, tuaf goríbar somot zuta gúnor dát loi fare bol fore. Ettór gaththí uggúa loi, ibá kinara aiccé na. Hétunor mazé juan fua dhak marer. Ó holizar buzurgo sáb, ó Allar oli, zibá fusár lor, híbare juab der. Ó buzurgo sáb, biyadofi mone no goriba, añár hátor mazé zibá gaththí loiyi, ibá hombolor gaththí no, hooror gaththí no, samanor gaththí no, kiyór gaththí? Háiddor gaththí no, kiyór gaththí? Añár gaththír mazé asé de ibá, añár holizar adoror maa, maa, maa. Subhanallah bolen. Gaththít hañdor bútore asé de ibá ki? Añár maa, matá uwá baár kúle bole, uwá or bútore bekor mazé loiyé de. Maa buró ói giyé, gura mikká ói giyé. Hoódde tor maare hañdor loi, en hocto gorí tore gaimor fuça, aga gura forer, en hocto gorí maare hañdor loi ekka tuaf goror, tor maare ek kinare sabat rak, tui tuaf gor. Hétunor mazé juan fua buzurgo sábore juab der, ó buzurgo sáb, añár maa fottí bosór hóc goittó, tuaf goittó, e bosór buró ói giyé goi, lori no fare. Añár maare hañdor loi añí tuaf gorar, tuaf gorar. Añár maare tuaf gorar de, hocto faileyó añár maar azzur de. Subhanallah. Bála ham né hóraf ham? Onora buzón né no buzón? Baf maare hañdor loi en hocto goríyore Safa Marwa duñrer, Baitullah tuaf gorar, uçá lama zagat duñrer. Bála ham né hóraf ham? Maare hóc gorar. Hétunor mazé kiyá? Tui keén hocto gorí maare hóc goror, maare tuaf goror, Safa Marwa duñror. Engori ki hocto gorí maare gora fore, añár maye beci hocto gorí hañdor loi, kulor loi, añí zengori hañdor loi gaimor fuça felai maare tuaf gorar, añár maye rodor goromot gaimor fuça felai añáre bukor loi hañdor loi fal dil de, bodola fusir de. Ki fusir de bole? Hétunor mazé buzurgo hoódde, tui dhoóñr bekuf. Tui dhoóñr? Ó bái, añí to gorí de bála ham, añáre bekuf kiyá dhakila? Hétunor mazé buzurgo sábe juab der, ó juan bái, tor maare hañdor loi Safa Marwa, Modina Mokka, aga gura tuaf goror thík asé, Baitullah tuaf goror thík asé, Arafator moidan nizor hañdor loi thík asé, Muzdalifa nizor thík asé, kintu tui hoódde tor maar bodola fusor, gura hale hañdor loi faille de hín. Ó juan bái, mone rak, mone rak, dud háiyos háttú? Mammattún. Ammattú dud hái, hoóttu háiyos no zani. Tor maar duwá dudottú dud háiyos, hoówa dudottún? Aim no goríba, hoówa dudottú hái? Tor maar dui dudottú dud háiyos, ek dudor mazé 32 nal, ek dudot 32 nal, 32 foñr asé, dui dudor mazé 64 nal, 64 foñrottú, 64 nalottú dud háiyos, hon nalottú dud háiyos? Susair dhowa, nalottú tora mar, nalottú dud háiyos, dud háiyos, dudor mazé susair dhowa nal. Ó holizar zuwan bái, tor mare hañdot loi Baitullah, Mokka, Modina, Arafat, Mina, Arafa, Mina, Muzdalifa, Taif, ze zagat zeçé zeçé za fore, Mokka, Modina, agagura zodi hañdot loi duros, tuwaf goros, haji banos, falongor mazé rakos, afel angur hábos, ruz biriyani hábos, mare kule buke rakiyóre, zodi rati dine gusol goros, hañdor mazé raitté rakos, dinot rakos, tor mar susair dhowa nalottú dud háiyos, hon nalottú? Susair dhowa nalottú dud háiyos, ek nalor bodola noóibo, noóibo, noóibo. Subhanallah bolen. حکمت مادر پدر کن صبح و شام، حکمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیکنام. Honikka bodola buzí faribó né? Faribó né? Há? Ó baziyon, hé hísabe zattú ma nái te hoói fare, zar baf nái te hoói fare, sombot hare hoó, cúk cánti hare hoó, zar baf ma asé, ehóno tuáñr aijjó de dilor mazé mani lo, añár jonnot añár górot asé. Subhanallah bolo. Zattú ma asé, noóile ma nái baf asé, baf nái ma asé, honó ekzon asé, faille duizon asé, buzíle baade añár gór mazé jonnot asé. Alhamdulillah bolo. E ma baf duizonore razi gorí zodi duniyattú zai faille, ma baf dua gorí dile, Allah ki ói zaibo? Jonnot. Alhamdulillah. Allah ki ói zaibo? Jonnot. Hé hísabe ehóno añár ma Allah dua gore, añáttu ammai asé, babai asé. Añár ma ehóno dua gore, zettún foijjonto 11ta foijjonto saibo añár ma. 11tar fore dibo fún, di atta aibo. Híyar fore kiyá fún di baade, ó ma, engori ka fún tor ki óiye, ó fut kessú no óiye, añáttu kessú no óiye, abbattú ki óiye, tor abbattú kessú no óiye, ó ma, engori ka fún tor añí waz gorí de zanar de no né. Ó holizar fut, 10:30 bara giyé goi, wazor thaim céc. Tui e duniyar mazé waz céc goródde añí hoói fari. Ó fut, tui wazot giyót Kutufalong, Koksos Bazar, Ukiya. Kintu ó holizar fut, añáttu ledar mazé, ó fut, añí ledar mazé nise gadi tucuk ani diyos, ottú kuriyar hombol ani diyos, ó fut, añár hombolor bútore gume no dórer, gume no dórer. Ó fut, tui garit uiththós náki hoçé táikos, hotún táiyor, yián fusár lebolla, ó fut, tor awaz fúnibálla, ó ma, añí waz céc goijjí, garit uiththí, hedunor mazé mamma hoódde, ó fut, ó fut, tui zodi aiyós dóre, age dharik aiyóre, bouwor rumot no zais, hoçé no za, bouwor dhake no zais, ó fut, age añár eçé ais. Ennán tui goli bouwor eçé zais, garittú lami gelam, 12:30, 1ta bazi giyé. Raitor 12:30, 1ta, 12ta bazi giyé goi, 12tar fore góror mazé zaibar fuare, hedunor mazé dagor gaçar duare gelam, zair ó ma, hodar fuare fuare, ma hoódde, ó fut, hengor ó fut, aiccós niki? Ma dorza kúla duarot, subhanallah bolo. Dorza kúla, duarot lait dóroya. Amá no gúm zos, ó fut no gúm zos. Añáre kiyólla aite hoiyé de ó ma, añár gólle mar gólle beci dure no, dham maille fúne. Ó ma kiyólla aite, ó fut, añáttu góror mazé aziya, ó fut, ekzone mas dil, tor bái cóño báiye kural mas dil, halaza dil, ó fut, tolla añí salon rakí di, halaza uggúa rakí di, añár feçot no zar, feçot no zar. Ó fut, tuá bát há, ó ma, añí bát hái, wazot bát hái, yar fore nasta hái, añár fet bóra. Lasottún maye hoódde, ó fut, bát no háile no hás, halaza uggúa hái za, añár muúntu há. Mar muúntu bola zuri mas íba há foré. Noóile gusso rakíle gusso yar mammar muúntu háiyore há foré. Toi maye tui dorza bane. Ó fut, gór zai net goi. Subhanallah bole. Hén ma, mammaye hoó, ó fut, toré Allah hefazot goríbo. Entiyó gari duri baiccó tumi gole, ó fut, toré Allah basaibó. Hé hísabe mar duale azi e foijjonto duk sammanor mazé raikké, bout zone añáre mobailor mazé boke. Kintu tarálla dua gorí. Kiyá jihador alosona gorí gat fore? Ki fore? Añí kintu hono dolor dalali no gorí. Añí honikka dol forók no gorí. Añár niyot, mon saá de, ehóno, incállah, zedún guruf asé kemfot, zehetu kolima uggúa, beggín añára kolima uggúa, beggín musolman bái, beggín kemfor bútore, beggín Kutub Alomor de Nasari Bagor bútore. Kolima uggúa, dec ekkán, añí de guruf forók óile uggúa. Bamma kintu uggúa, bamma. Bamma zodi uggúa, bái zuda, e bái zuda, o bái zuda, e bái e bái no mata, e bái e bái no mata, ar bái e bái no mata, e bái hóro bidat, e bái bilot, ar bái nizor bidat. Tarfore kintu zetunor maze bafe dhak mare, maye dhak mare, fuain beggín hoçé zaibo? No mato ká? Kintu báiye báiye hoijja, báiye báiye. Buzó né? Báiye báiye hoijja. Kintu hoijja óileyo, kintu ma bafe zehón dhak maijje, "Ó fut, añár beci ocánti lar," zehón mobaile fún goijje, báiyain beggín añí, ekzone dóijje matát, ekzone dóijje hañdot, toratori ekzon giyé CNG embulens olla, ar ekzon giyé duñri háittalla, óde óde fuain beggín óuza, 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 kiyá? Ek bafor, hó bafor. Añára beggín ek bafor, añára beggín ek bafor. Añára Rosul uggúa, Allah ye uggúa, Kuran uggúa, Buhári Córif uggúa, dec ekkán, kemfo yó ekkán, kolima yó la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zehetu kolima uggúa, e kolimar borkote, hé hísabe kolima uggúa óile Allah Rosule ki hoiye? Al muslimu akhul muslim. Musolman, musolman. Beggín ki? Bái, ga ekkán. Hé hísabe añár mone saá de, zeto guruf asé, zedún dol, beggínore bukor maze óusai loi. Ek dhákuttú ek dol, ek dhákuttú ek dol, muúntu ek dol, fisóttu ek dol, sairó dhákuttú loi, bukor maze bazai, ekku fuare nariya tokbir di, Arkanor molla goli tomon, onora razi né ar? Fottí dol zodi ettefak ói, incállah Arkanot gole, kiyá maze razi né? Razi né? Allah beggúnore kobul gorouk, bolen Allahumma amin. Allah añára fottí dolore ettefak ói, buke buke buk bazai, Mokka, Mokka aiccé bole Allah kobul gorouk, bolen Allahumma amin. Hé hísabe bout bái ende no buzí añáre galali gore. Ekzone hoó Alikkinor moloi, ar ekzone hoó Arsul moloi, ar ekzone hoó Nobi Husonor moloi. Ó, kualor duk. Taráttu molor obab óiye de ni. Aró lage de. Are afsus. Tarfore buzá no fari. Ze báiye hotá gán hoó, en galali gore de, gaza háli dóra foribo. Añáre galali gore de. Tarfore óite fare bái no buzó honikka betella. Ke betella kusikka hotá óiye de báiyore, añár biruddó. Tarfore zibáye ciña diye, zibáye no buzí galali goijje, hás gorí añár holizattún dua, Allah híbareyó zará galali gore, alemore, añáre oinno zonore, gurufore, Allah zará zentú galali gore goi, decóttu bidecóttu, fottí ekzonore Allah hedayot diyore, híbareyó Allah Arkan ola mujahid hísabe kobul gorí louk. Allahumma amin. Islamor maze galali nai, Islamot dua asé. Ki asé? No buzí dile báiye, tarforeyó báiyore ki gorí louk? Alemor suhbotot táiyore, alemor fisali jonnotot zaibolla toufik douk. Allahumma amin. Ekkán, yar fore ar kessú hotá asé. Rosul Mokkattún Modina gil, Modina gil kintu Rosule kintu ekkán beci muhabbotor sáte solluk goillí. E solluk kán hone báinge? Lastottu Rosulor ódode zará afon buijjil tará firai diye. E hotágun hoile fúniban to incállah? Fúniban to né? Olfo somoi céc gorí 10tta dua óibo incállah. Allah añára fottí ekzonore hás gorí ma bafor kissá dói, e ma bafore jonnot mone gorí, ma bafor théngor tole jonnot, yián mone gorí, zaráttu asé, taráre ma bafor holizat baziyóre duale hédmot gorí duniyattú zaibolla toufik dan gorouk. Allahumma amin. Zaráttu ma baf nai, taráre héilla bura burire kodor goríbolla, ma bafor boiccáre kodor goríbolla, ulama ekramore kodor goríbolla, héndilla sob somoi ma bafor koboror maze isali suwab foóñse de, héilla amol goríyore gunáttú basi sob somoi amol goríbolla toufik dan gorouk. Allahumma amin. Ekká durud corif fori. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Nai, onorár forat dito, onoráttu forat zaibo de. Añára to sob somoi forat tái to. Te onorá ke yad gorá dibo, abar forat zaile ki? Eto lobo, onorá foijjó na tura tura. Buzó na? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah subhanahu wa taala Kurane Pakot uggwá sura Bokora asé, ziba Kuranor foila sura Fatiha baade foros sura. Alhamdu Corif baade ki sura? E foros sura iba, sura Bokorar maze 120 nombor ayat. Ho nombor ayat? 120 nombor ayat. Allah subhanahu wa taala ki zanai der, yián buzí lon. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Allah subhanahu wa taala bolen, ó holizar banda amar, zedún foijjonto la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ó imandar, añár adoror kolima wala bái, kolima wala boin, ó adoror musolman, onoráre zanai dir, Allah ki hoór, hóde bout báiyainde añáráre hoó, hóde Mog bagi horam no. Ki hoó? Hoó né no hoó? Hóde Mog bagi añáráre balai goré. Diyan gorí fúinno. Hoó né no hoó? Eçé hoó de asé, hóde añáráre beci Mog bagi balai goijjé, hañdor loi hal bar gorai diyé. Hoó né no hoó? Hóde Mog bagi añáráre sona hábaiye, bát hábaiye, hañdor loiye, héçe asé de híine hoó. Nai? Onorá buzón né de? Héçe Arkanot asé de bout, añárar bái boinainde hoó de, hóde Mog bagi añáráre balai goré, sorkare balai goré, hóde beiman ókkole añáráre balai goré. Ki goré? Hóde ulamaye kerame betolla hotá hoó, kemfot asé de híine betolla hotá hoó, alemor buza bul. Har buza bul de bole? Añárar buza bul. Har buza bul? Accá, ayat íba yó hoó de. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Allah Kuranor maze zanai der, ó holizar banda amar, Allah nize hoó de, añáre duniyar zominot zedún asé, beggúnottú aró beci dhoraibo, dhoraibo, dhoraibo ulamaye keram, ulamaye keram. Subhanallah bole. Hé hísabe ulamaye keram beggúnottú aró dami Allah hoiyé, beggúnottú aró buzóiya ulamaye keram Allah hoiyé. Añára zodi no hoi, hé hísabe añára Kuranor ayat íbar ulda hoibar no óibo, abar iman anno foribo, Allah hoiyé de ar ulda no óibo. Ek, dui lombor maze Islam ehón basai raikké hon. Hé? Al zun imam sáb onorá lottor. Ín age, yar 15 bosór age accíl né? Na mata ba? Yar 20 bosór age accíl, lottor né? Hín gura no ya. Yar 15, 20 bosór, 30 bosór age hítara mar feçot uddá no óiyo. Hé alem zin ehón namaz forar, ek. Dui lombor mazé zin tarabi forar, yar 15 bosór age fua íba mar feçot uddá no óiyo. Te onorá yar age zin, onorár gura táite namaz foijjíla, hoicca táite namaz foijjíla, alemin asé né? Mottor to no foijjíla né, asé né ustad? Duniyattún giyé beci bák. Te hítara aibó né? No aibó. Ehón zun namaz forar, ehón zun tarabi forar, ehón zun Buhári forar, ehón zun hefzohánat forar, zin onoráre kurbanir masala, namazor masala, jonaza forar, neka fora der, coriyot dahar, jonnotor rasta dahá der, jahannamottú basibar rasta dahá der, bála ham rukun gorer, burattú rukibar bebosta gorer, ulamaye keram. Ki gorer? Hé hísabe to ulamaye keram ín or hontú? Madaresattún. Hontú aiyér? Toi madaresa zodi no táite hefzohána, zin yar age alem accíl, bura ói furai giyói. Toi hefzohána zodi no, salu no raké, madaresa no raké, alem Allah táibo né? Háfez Allah táibo né? Islam táibo né? Kuran táibo né? Manúic ar musolman hísabe táibo né? Táile nam táibo jahiliyot ói zaibo. Rosul aibar age, Hozorot Isa aláihis salamor fore, aiyame jahiliyot zeilla accíl, kunakuni, héndilla manúic cúddor báiye boinore zena goribo, nauzubillah, jahiliyot ói zaibo. Hé hísabe bortoman zugor maze ehón hé hísabe afon hon, dinor rasta dahá dibo hon, Añáráre jonnotor rasta dahá dibo hon? Ulamaye keram. Añáráre bála hon ar bura hon forók goríbo hon? Ulamaye keram. Allah añáráre buzíbar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Bout báiyain de hoó, hoóde ulamaye kerame ki buzé? Hoóde ultha fultha hotá, Mog bagi bóle añárar ducmon. Mog bagi bóle? Hoóde añáráre Mog bagi balai goré, Moge balai goré. Hoóde Mog bagiye hotá ador goré. Mog bagiye din añáre ezzot de, sáti diye. Ki diye bóle? Hoóde sáti diye, hoóde añár fuare bát diye, cíblo diye, añár fuare Seven Up or botol diye, kilo diye, Seven Up or botol diye, hotine, hátaima, kima, hátaimaye, hoóde añár fuare háñsura cíkar, ó afa, háñsura cíkar de no, háñsura cíkite cíkite mazé zane dhufi more fán. Mazé zane, añí mone goijjí de háñsura cíkar, háñsura cíkar dhufai maribálla, añár fuare sána hába, fet fulaibálla. Ki bóle bóla? Yá aiyó, hoóde Mog bagi añárar egera añárar afon, hoóde ul Moloi Imam Husene betal hoó. Molana Cóhidullah sábe hoóde betella hotá hoó, Mufti Umar Faruke betella hotá hoó, Molana Suleiman sábe betella hotá hoó, Molana Cófiul Alom, Molana Abdur Rohim sáb, Molana Kobir sáb, aró zedún boro boro alem, tará hoóde biruddó hotá hoó. Kiyá? Hoóde Mog bagi bóle añárar ducmon, itará hoó. Mog bagi bóle ki? Tará hoódde Mog bagi añárar egera, Mog bagi. Accá, ebar buzó. Zará hoór Mog bagi, beiman, munafek, zará añára musolmanor egera, zará hoór, tarár gán biccác goríba náki Allar gán goríba? Onorá ek awas hoó. Allah misá náki tará misá? No mato ká? Hé hísabe Allah misá hotá hoiye, nauzubillah. Allar gán cóitto óibo náki tarár gán cóitto? Allar gán. Hé hísabe Allah ki hoór só, añárar Rohingya bái boinain de hoódde, kolimawala báiyain de, hoóde Mog bagi añárar afon, Mog bagi musolman hoti no goré, bálai goré de. Hoóde tuáñra tarár dháke táiba, tará zeén hoó eén soliba, direct Allah zana diye Kuranot. Kuranor mazé Allah nize hoódde, ó nizor banda, ekkán hotá mone rakíbi. Sar, Mog bagi zodi toré bát hába, Mog bagi zodi dawot de, Mog bagi zodi toré fiskol de, Mog bagi toré 47 de, Mog bagi toré laçi de, Mog bagi toré bilding de, Mog bagi toré biya gora, Mog bagi toré zodi thiañ foicá de, zin dibo de, afon no buzis, afon no buzis, zoura haf. Hon hoódde? Hí zoura haf, afon no buzis, tará há felaibo. Toré ekdin hoor mari céc goríbo. Hoóde, ó Allah, tará to bála. Ebar dahái der Allah. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Allah subhanahu wa taala bolen, Sura Bakara 120 nombor ayat, Allah zanai der, ó nizor banda amar, ولن ترضى عنك اليهود, otún foijjonto Yuhudi, Nasara, Mog, Samma, zara beiman, hítara honodin foijjonto tolloi razi no óibo, no óibo, no óibo. Otodin foijjonto tor afon no óibo, tor afon no óibo, tore bálai no goríbo. Tore ki no goríbo? Bálai no goríbo, tore egena no óibo, no óibo. Ki no óibo? Egena no óibo. حتى تتبع ملتهم. Zotún foijjonto tarar dórmor style no solos. Nauzubillah. Zotún foijjonto tarar dórmo no manos. Ki no manos? Hotá buzón né ze? Allah hoódde otún foijjonto beiman, Mog zati, tor egena no óibo, no óibo, no óibo, tor afon no óibo, tor hotá moto no solibo, tore ador no goríbo, tore bukot no loibo, tore bála no bacíbo, zotún foijjonto tui tarar dórmor ikká no faros. Hon dórmo? Tottú kolima eri di har dórmo fora foribo? Tarar dórmo bút fuza foribo. Ek, dui lombor or maze, híyano zodi no dóre, hoóde huzur kolima no forile, to ador gore. Zodi kolima ferot no dile yó, kolima asé. Ki hoó, tara zatot no za, kintu tarar style loi zotún no solos. Harar style? Kolima ó mukot asé, musolman, kintu solasol zodi tar style loi solos, har style loi? Deres ó Mogor deres, solafira yó Mogor, hána fina yó Mogor entuwa, tadi yó Mogor dol, zindigi yó Mogor dol, zindigi yó Mogor dol. Tarar style loi, tarar design loi, tarar model loi, tarar hotá moto zodi solos, tui zodi musolman tákile yó, tarar style loi, tarar hotá moto zodi solos, tarar tale tale zodi goríbo? Bálobacibo. Ki goríbo? Bálobacibo. Kintu ekkán hotá mone rak, mone rak. Zodi ador gore, zodi bálobaca de, 47 de, fiskol de, deres de, zodi gór bani de, bou ani de, guda de, thiañ de, tore komandar bana, zodi komandar bana, zimmadar bana, ukkata banai de, tore zimmadar banai de, tore tara siyarot boca, afon no buzis, afon no buzis, afon no buzis, tore loi mas dóribolla, tore loi ki dóribolla? Mas dóribolla, isa mas uggúa dóri enne, dóriyore, dór gala uggúa loiye. Kiyót? Gala uggúa loi ziyar diye, isa mas hoódde, hoódde gom gorí bála bála cúna, añára de rañdí félaibo buli thaijjí. Hone hoódde, isa mas ar uggúa isa masore hoódde, hoódde ide gom gorí bála bála, añára de aníyore de basíyore moris di rañdí félaibo buli thaijjí. Gom gorí bála, itará to no rañdé, añáre fale de. Óre añára hodún hoctot accílam. Dhoóñr mase añáráre duñra. Eçé benni rafot, galali guru di, cúndor gorí zotton gorí raikké. Gom manúice. Hétunor mazé ar uggúa héçe, isa masor bútore uggúa bodalisa asé. Ki asé de? Bodalisa zino né? Ba hoi diri. Zinottú dhim asé. Híba uggúa murubbi mikká. Híbaye hoódde, "Ó isa mas bái, añáráre gala buri zotton gorí raikké de no." Hoódde keén gorédde? "Añáráre diyóre, añáráre dóribo." Ki hoiyé de? Hoódde añáráre di añáráre dóribo mani? Hoódde yattú ar betali di ham. Hoódde keén goríbo de saita. Zettót mazé ratiya dóijje bínna soóre, hétunor mazé isa mas beggín hoilla boijja. Hoilla bori nizaiyóre borkír mazé fuñdottú diyóre gañti diye. Hontú di? Lesottú gola di, zehón borkít gola di, zehón gañter, hétunor mazé dhak mari hoódde, "Ó bái, añáráre dóijje de, falibolla no, añáráre borkír mazé gola diyóre, añáráre holiza bái gutá mariyóre ki gorér ya? Fanir mazé di kural mas dóredde, kural mas dóredde." Isa mas di ar uggúa mas dóre, mas dóre ki dóredde? Mas dóredde, ya yo, ó holizar kolima wala bái, zara Arkanot asó, oinno decót asó, Bangladecót asó, forbacót asó, zedur zara afon mone goró, kolima fori baade Mogore afon mone goró, Yuhudire, Nosarare, Kiristanore zodi afon mone goró, añáráre hoto balai gorér, komandar banaiye, zimmadar banaiye, añáráre ador gore, siyarot bocaiye, dhoóñr lidar banaiye. Hén zodi mone goró, zodi siyarot bocaiye, dami banaiye, ó bái, tore dami banaiye de, ekkán moksod asé, tore loi, tore afon banai, musolman hon zagat ki gore, tore dilor hobor tar tottú loibolla, tottú loibolla. Musolmane hon zagat ki gorer, hobor ín tottú faibo, hattú faibo. Hattú faibo, ze beimanor fuare táke, híta har hobor faibo? Nama toka. Hozorot onor Abdullah bin Ubay. Uggúa Hozorot toluddo bezar asé, Abdullah bin Ubay. Rosulor fise 10 de 12 bosór namaz foijje. Ho bosór? Allar Rosule hoódde beci dhoóñr Allar woli. Hoódde MP montri banaile, hoódde ibáre bana foribo diya. Rosule hoódde. Hodún sáhaba hoódde, hoódde itar obosta thík no lar. Há? Ken obosta thík no lar de? Hoódde Abdullah bin Ubay, hoódde Abdullah, hoódde oto bála manúic. E hottó namaz no gale, añár fise, dari fisottún foila atar namaz foredde, dari tufi fori saile, Jibril odde. Hoódde niki? Do, lasottún Jibril aái hoódde, "Assalamu alaikum ya Rasulallah." Onor yián fori saito hoiye, fori saádde, héçe bútore 20 zon 21 foijjonto nam, héçe bútore foila nam, Allar Rosule Allah zanare do, ador Rosul, onore lesti di dim beggín munafek. Lestir mazé nam zedún asé, munafek, iínottú sabdan, iínore monor hotá no hoiyó, iínore monor hotá no hoiyó, iíne hoçé dalali goríbo, iíne zaga borabor hoór óibo. Hétun ammár nam foóila cúru sáde Abdullah bin Ubay. Zibá íbar Rosulor fisé namaz fore. Allar Rosul hoódde enken óibo, hoilla bála manúic, hondilla bála manúic, last Allah forisoi diyé. Hárikke no zai, mutamuti buzá giyé de. Zodi zeén afon mone goríbo gorók goi, Allar Rosule afon mone goijjé, kintu Allah ki diyé? Híyan no hoiyé accíl, yá hoiyé asé né? Ohi bondo. Yá, yá. Ó holizar bái, onoráre zana dir, zara yáyo Mog bagir fúañre zara táke, beimanor fúañre zara táke, tuáñráre zana dir, Kiristanor fúañre zara duñro, tuáñráre ador gore, komandar banar, muhábbot gore, yáyo tuáñra en no buijjó, no buijjó, añáráre ador gore. Goribo otodin foijjonto, zotodin foijjonto tor hó, tui tarár ki di faros, net di faros, hóbor di faros, mujahed honnán mazé ki gorer, musolman honnán ki gorer, Mog bagire honnán tu maribo, honnán tu dóribo, hore ki mocuwara, in hóbor dibolla, tore afon banar, zedin tarár matár uore kuróil ai zaibo, zedin tarár matár uore kuróil ai zaibo, zedin tarár uore bifot ai zaibo, tui zodi kolimawala ekzon asós de óile, tore ador no goribo, no goribo, tor beggín hári loi, tore age zorai dibo, age zorai dibo, háki dibo, age zorai dibo. Híyan har ham? Munafekor ham. No de, no de. For zara Bormar sorkaror fúañre accíl, Kukkurumur egena, Bucir egena, Nemremur egena, Lawakar egena, Thaimur egena, no accíl, Arifir egena, Emar egena, zara accíl, Sekka Muge egena, zara accíl, tarare, zara ukkada, zara accíl, zara beci eromdar, zara sob somoi Nemremur fúañre, Kukkurumur fúañre, Bucir fúañre, zara Lawakar fúañre, Emar fúañre, Thaimur fúañre, zara accíl, tarare beggínor age 17 salot, 9 Oktoborot, tarare age basi basi zorai diye, zarare zorai no de, tarare ziyol diye, diye de hare? Onottú dhar nai, fora giyói. Zin Bucir egena accíl, zin sorkar loi, Mog loi egena accíl, tarare zorai félaiye, tarare fira, tarare ziyol diye. Hétolla, zedún balai goribi gor. Mog honódin beiman munafek honódin afon no buzis. Hone hoiye? Allah. Añí ekkán hotá hoi céc gori diyum. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zehón Mokkattú Modina giyé, Modinar mazé accíl de zedún kafer ókkolor, Yuhudi ókkolor, Kiristanor boro boro alem faduri beggín Modinat accíl. Ki accíl? Hoçé accíl de? Modinat. Zedún kaferor boro alem accíl, Yuhudir, Nasara, Kiristanor, hoçé accíl de? Beggín Modinat, tarár alem zun accíl. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam barit buzaitam sar. Allar poigambor Hozorot Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkattú zehón hijrot gori Modina zar, Modina zai, sahaba kerame Rosulore bukot bazai, fulor mala di, taj forai, Rosulore zaga diye, muhabbot goijje. Sahaba keram Mokkattún zara Modina giye, Rosulor age fore Rosulor fuare, bou fuaniri, tarare biya goraiye, bagan diye, muhabbot goijje, gok diye. Héçe Rosulor fuare Mokkattú giye de sahaba bái, tará yó asé. Zara Modinar mazé age musolman óiye, tará yó asé. Tará yó asé. Rosulor fuare muhajir ansar dini bái asé. Héçe Yuhudi yó asé. Yuhudir alem ó Modinar mazé asé. Sahaba keram ó ki asé? Kolimawala yó, Yuhudi yó. Allar Rosule ek din Yuhudi ókkolore dawot diye. Hare dawot diye? Yuhudir boro boro alem zun asé, inore, Yuhudi Nasara, Mog zati, beggínore dawot di sahaba keram giye, beggíne ek zagat boi, Allar poigambor ador Rosul sallallahu alaihi wasallam, Rosule hétunor mazé ek dhagottú sahaba keram, ar ek dhagottú Yuhudi kafer. Tarare hoódde, añára Mokka félai Modinat aiccí. Añára Mokka félai, eçé yó musolman asé, ar kessú Yuhudi asó, ar kessú zaga ekkán Modina. Kintu aijja añára zun musolman así, hoijjó ede Mokka loi, onorá loi no, hontará loi no, onorá loi no. Ó Yuhudi bái, zara alem asó, zara satro asó Yuhudir, onoráre hoódde, añára aijja loti, onoráttu zodi honó bifot ó, sutti gorédde, habossanna goijjé, ki goijjé? Habossanna sutti gorér. Yuhudi beggín asé, tará beggínore dhaki hoódde, aijja loti zodi onorár honó bifot ó, añáráre dhakiba. Hone hoódde? Rosule. Onoráttu zodi honó bifot ó, añáráre dhakiba, añáráre dhakiba. Onoráttu gór fura añáráre dhakiba, honíkka ye maitto aile añáráre dhakiba, bifodot foille añáráre dhakiba. Onorálla añára zettún bifod ettúnor mazé jan mal dibálla razi. Subhanallah. Hone hoódde? Rosule, añára yar fore añáráttu honó bifod óile, añáráre zodi honíkka ye akrom goré, agat goré, tuáñráre dhakiyum, tuáñra aiba. Buzí faijjó né ya? Rosule Yuhúdi ókkol loi Modinar mazé mocuwarat boiccé, ejtema goijjé, zut goijjé, héçe hoódde, ó Yuhúdi báiyain ól, onoráttu zodi bifodot foille añáráre dhakiba, añára bifodot foille tuáñra dhakiyum, añára aijja lóti bái bái. Añárálla ki nái? Hoijja nái? Añárálla tuáñrálla ki noóibo? Hoijja noóibo? Tuáñrar cómot bifodor mazé za lage, háiddo lage añára diyum. Tiañ foicá lage táile añára diyum. Honó ekkánor mazé fil lagai diya forer, bifod óiye, añára diyum. Oin dóijje, añára aiccúm, añárattú óiye, tuáñra héçe modot goríba. Ói héen goiyé, áte át milaiyé, áte Yuhúdi loi, Musolman loi ki milaiyé? Sáhaba loi, Rosul loi nize, boro boro alem zun accíl Yuhúdir, fa dóri át milai, ki goijjé? Gom óiye, aza goré. Ki goré? Ódode sáhaba keram, Yuhúdir ikká elakat za, honekkán lagile éçe za, Yuhúdittu honekkán lagile sáhaba keramor hañsé ai Musolman loi, hítara loi ki ódode? Uggúa ek dhoilla. Honó forok nai, sole, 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 hoyek bosór giyé. Yuhúdi loi sáhaba keram loi gom, hoyek bosór ói giyé goi, zaite, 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 hoyek bosór fore Musolman barer, Musolman barer, kolimawala bari zargoi, bari zargoi, bari zargoi. Muhammador dol bari zargoi, subhanallah bole. Muhammador dol sallallahu alaihi wasallam, ontú aiyér Musolman ói zargoi, Cámottu aiyér Musolman ói zargoi, Basrattu aiyér Musolman ói zargoi, Kufa cóorottu aiyér Musolman ói zargoi, aste aste Modinat sáhaba keram beci ói zargoi. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kolimawala dol, Muhammador dol, Rosulor dol, sáhaba keramor dol ki ói zargoi? Bari zargoi, beci zargoi. Yuhúdi ókkolottún hásorot aigiyói. Ki aigiyói? Ó ma, añára zodi nizam mari táki, añára ki gorí táki? Nizam mari táki, Muhammador dol bari ói zargoi, kolima fori fori Musolman ói zargoi. Aste aste añárattú yó Yuhúdi zeén accíl, héntu yó ki ói zaibo? Muhammador fisari dóri ere híkka zaiboi. Lastottú añárattú Muhammador dórmo kobul gora foribo, Muhammador hotá moto sola foribo, Muhammad president ói zaiboi, añárar kual fari zaiboi. Toi ki goittám? Yuhúdi hodúne boi ore mocuwara goijjé. Hare hoçá félaibolla ya? Hare hoçáibolla? Islam hoçáibolla, Kuran hoçáibolla, Rosulor dolore homaibolla, dóngco goríbolla, Yuhúdi ókkol ki goijjé? Sutti bá félaiye. Sutti mani Rosul uggúa ki goijjé? Mocuwara goijjé, añára añára ducmoni nai hoi. Yá zettót dol ibá bari ói giyói, héttunot Yuhúdi ókkole hoódde no háribo, Muhammad president óibo, añárattú dol lowa foribo, dórmo bari ói zargoi, Rosulor gan, Muhammador gan, héngoi Yuhúdi ókkole foramorco boiccé. Foramorco gorí baade hoódde ki gora za, foramorco do. Ki gora za? Foramorco do. Hénu baade ezzone ekkán ekkán foramorco der. Ekkán ekkán ki der? Foramorco der. Hétunor maze foramorcot faisala. Muhammadore dhako, dawot do. Añárare dhakka, dawot do, mocuwara asé. Rosul to sada sida. Rosul ki? Sada sida Musolman, honikkare duha no de. Rosulore dawot diye giye, zai baade assalamu alaikum, salam de. Ó Muhammad, one añára beggúnor murubbi, one amanotdar, al amin, sadikin, hasa hotá hoiya, onore ekka lager, ki añárare ekkán ki hoiya, gótona hoiya, onottú bisar gora forer. Hare hoódde? Rosulore hone dawot diye de? Kafer ókkole, Yuhudir neta hodún nai, héçe beimanor Mogor neta hodún nai, híne hare dawot diye? Rosulore dawot diye. Dawot di baade ek zagar maze niye, beimanor ekkán kobza, nizai baade boicce, ke tará loi hono, añára loi ki nai? Ducmoni nai, tará tará gom, añára gom, kintu tarár bútore munafiki aigiyói de. Rosule no zane, hétunor mazé tará tará mocwara gorí dawot diyé, Rosule giyé, zai baade ek zagar mazé nastar dawot, hoóde onolla ekká mocwara asé, hoóde hoói faribá, hoóde eçé hoói no faribá, onottún bútore za foribó. Héçe fua, Rosulor fuare ki giyé? Sáhaba keram giyé. Rosulor gat ki giyé? Sáhaba keram Rosulor fuare giyé. Itarar fuare hoói no faijjum, Muhammod. Onora alada hoó foribó. Añárar ekkán gufonor bútoror hotá, itarar fúnai no fariyum. Héen hoi ebar Rosul hoódde thík asé, hoóde giyó. Bútore giyé ekkán alada zagat, bildingor bútore. Zaiyóre eçe Rosul zaiyóre, Rosulor ekkán bála zaga diyé eçe zai boiccé, saidottu kafer boiccé. Baár gula zará asé sáhaba keram, taráre zaito no de. Tará mone mone hoódde, hoóde obosta hóraf. Rosulore eka dhahi nilo, tarár dilot ki aigiyói? Cóndo aigiyói, kintu Rosule tiyá aite aite ói hísabe komandaror hotá mana forer. Rosul óilde fura duniyar komandar. Toi Rosulor hotá mani sáhaba keram tiyá aite giyé, Rosul eçe zai boiccé. Rosulore niyé de mocwara goríbolla hoói, kiyólla hoói? Mocwara goríbolla, buddí dibolla hoói, hítara bútore góthona óiye, fáisala goríbolla hoói gore, baildi, miçá hotá hoiyóre, Yuhudi ókkole niyé niyé nizai, góror bútore golai, sairó thañgottú boiyóre, hotá cúru goijjé, miçá hotá, ki hotá? Hoóde añárar bútore ekkán góthona óiye, hoóde bisarore no boler, eçé uggúa ki gorá forer, sóbafoti bana forer, héen hoiyóre, one fáisala gorí do, héen hotá tuille. Ki tuille? Yuhudi ókkol dhoóñr dhoóñr neta beggún boiccé. Hétunor mazé ar zonore hoódde, ó bái, Muhámmode, añára Muhámmodor hotá taler tolai tui oçá gottú za. Hoçá gottú? Héen hoi debalor oçá gottún ezzon giyé. Debalor oçá gottú ezzon zai Yuhudi uggúa debalor ottún tiyai fattór loiyé. Ki loiyé? Dhoóñr fattór uggúa loi debalor ottún tiyai sob, sobor uore. Héçe tiyai har maribó diya. Yuhudi ókkolor felan óilde, añára Muhámmodor loi hotá hoiyum, añára Muhámmodor loi hotá hoiyum, Rosul loi hotá hoiyum, añára nasta di naibo, añára hotár mazé, añára mocuwarat boiccúm, miçá hotá hoiyum, añára hotár thailor mazé Rosul adá gonthá foijjonto tákibo, hétunor mazé hotá cúrur mazé, tui óttu oçá gottún zaiyóre, óttu fattór uggúa mari dibi Muhámmodor holla sai. Nauzubillah. Muhámmod ki ói zaibo? Céc, Islam dóngco ói zaiboi. Héen hoi, hétunor mazé uite debal bái uçér. Uçí baade fattór loi, maribólla ki loiyé, fus loiyé. Maribólla fus no laibo? Marile ossé Yuhudir gat tulle gere ki asé beggín? Boro boro Yuhudir neta asé, munafek ól. Héçe mazé ala har maribo de. Muhámmodor gat, Rosulor matát félai, Rosule duniyattún hottá gore, nauzubillah. Eniyot loi, fattór ibá loi ottú zai, zar ottú ór uçér, Rosul lamat. Ítara bail hotá der. Hétunor mazé Rosulor fuare hon asé? Rosulor fuare hon asé? Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu anhu. Zettór mazé gare Hérat, hoçé giyói? Gare Hérat mazé goillói. Hétunor mazé gare Hérat, gare Sur ziba asíl. Nam no de? Gare Sur nam fúinno né tuáñra? Lokor bolla, Abu Bakar Siddik lukai accíl de. Hé? Gare Sur uggúa, zibar mazé Mokka, hái lamba hotá no hoiddé ni. Mokkattú Modina zaibar cót, Abu Jehelor dole duñra diye hoçé lukai accíl. Háfu háfu jilduwa, híkka no zai. Hétunor mazé, sairó thañgottún kafer, gat, gator gujjat, kafer awaz fúner, théngor awaz. Abu Bakar hoódde, "Rosul, Abu Jehelor mat fúna zar, Abu Lahabor mat fúna zar, beimanor mat fúna zar, gator uore aiccé, añára keén goríyum?" Hon hoódde? Hon hoódde? Añára keén goríyum? Hétunor mazé Allar pegambor Hozorote Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ki hoór? Rosulore hoódde, "Rosul, hoçé aigiyé goi?" Gator uore, yá hoçé, hítara gator bútore, hítara hoódde enná aiccí, ar duna bútore, eçé tarar moccár baha óito né, yá no baha óito né, hén hoi foramorco gorer, Abu Bakar Siddike har mattún né, tarar awaz, ín lorosor de fúni, ekka ekka dala mane beci laibo, tara bale ekkuare kotol goribo. Hétunor mazé Rosulore, Rosule hoódde, "Ya Abu Bakare keén goittá?" Abu Bakare hafer. Sinta dóijje, hétunor mazé Allah zanai der, Surat Taubar 40 nombor ayat. Allah hare hoór, Rosulore hoódde, "Ó adoror Rosul, ekka Abu Bakarore hoi do." Komandar beggín aileyó hare hoi do, beci dhoóñr Abu Bakar, wohi har hañsé aicce, Rosulor hañsé Jibril aái hoódde, gare Suror mazé, "Assalamu alaikum ya Rosul Subhanallah bolen. Direct Allaye hoódde, one bole hoói de hare, tuáñr bondú Abu Bokkore dhorar, kafer ól sairó gúttu aigiyói, dóri felaibo, لا تحزن إن الله معنا. Sura Touba 40 nombor ayat. Direct Allah nazil goijjé. No dhoraito. Abu Bokkorore hoó, no dhoraito. Hétunor mazé Rosule de, Abu Bokkor, Allah hoó diye ar ken hoiye, onore hoiye de, nam dóri ore, ó Abu Bokkor, añí edde tui no bole, mazottu ekzon asé, إن الله معنا, añárar uore Allah asé. Alhamdulillah bole. Yá yó, Yuhudiye felan gorí, Rosulore buhá garai, oçá gúttu ki lagiyé? Dhoóñr fattór loi maribó, dhebalor uiththé. Hére Rosul hoçé? Bútore Yuhudi ókkole miçá hotá hoór, hétunor mazé mari mari felaibó. Assalamu alaikum, ó Rosul. Hone aigiyé? Jibril. Subhanallah bole. Direct aigiyé rumor bútore. Assalamu alaikum ya Rosulallah. Ó bondú Jibril bái, añí eçé Yuhudiye dawot diyé gufon hotá, tui kiyólla aili? Añáre ekkán foramorco dhaikké de, itaráre ekkán bisar goríbolla. Hétunor mazé Jibril hoódde, itará tuáñre bisar goríbolla dhaikké de no. Sobafoti banaibólla dhaikké de no. Tuáñre bisarfoti banaibólla dhaikké de no. Faisala dibolla dhaikké de no. Tuáñre miçá bail diyóre eçé dhaikké de, rumot golaiyé de, tuáñre mari felaibólla, mari felaibólla. Tuáñr ar 1 minit uddá no táito hoiyé. Tuáñr ar minit uddá, miçá hotá ín no fúinto hoiyé. Toi Yuhudire dhákka mari tuáñre baáir gorí diyé. Kiyá? Tuáñre maribólla ekzon dhebalor uiththé, fattór maribó, hottá goríbo. Nauzubillah. Hétunor mazé Rosul ar 1 minit uddá no tíya. Hóbor yián fúniyóre baáir gorí duñri añí aigiyói. Sáhaba ókkole, ya Rosulullah, ki óiye? Hóde age duñro añço. Hóde kiyá? Añço. Hoddúr zaiba? Hóde Rosul, ki óiye de? Onore ki boyonkor. Añí age añço. Kiyá? Añáre tará bail diyóre mocuwarat dhaikké de no. Ki dhaikké de no? Mocuwarat dhaikké de no. Tará añáre sobafoti banaibólla dhaikké de no. Añáre nastar dawot diyé de no. Bail diyóre fañdot golai, fattór mari mari felaibólla, hottá goríbolla, Islam dóngco goríbolla dhaikké de. Islam ki goríbolla? Rosul céc óile Islam táibo né? Táibo né? No táibo. Dóngco goríbolla dhaikké de. Fuare hone zalai diyé? Fuare hone zalai diyé? Hone zalai diyé? Allah zalai diyé. Ó kolizar bái, Arkanor zominot zará asó, añí taráre hoóidde, Arkanor zominot zará asó, añí zibá foijjí kolima, لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Añára zibá kolima foijjí, añára zibá kolima foijjí, kolima zará foijjó, tará Arkanor mazé zará asó, Mondu, Busidong, Rasidong, 76 Mambara, Tombazar, Bulibazar, zará asó, añí onoráre dahá dir, dahá dir, zará dir, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Allah hoó diyé sura Bakarar mazé, ó kolima wala bái, bor mosjid kúli diyé. Ki kúli diyé? Mondu bor mosjid kúli diyé. Hóde añáráre ufar goijjé, thaim nai. Ki goijjé de? Bor mosjid kúli diyé, ufar goijjé, añáráre thaime thaime iftari de, semai de, semair buska de. Ki de? Semair buska de, añáráre dudor fot de, no de? Arkanor mazé Mog bagiye dudor fot de, semair buska de, goru zora hába, bor mosjid kúli diyé, añáráre balai gorer, balai gorer de no, tuáñráre holor mazé golai, holot golai, honnar mazé mujahed asé, hoibolla. Honnát, hon zagar mazé mujahed lukai asé, hon zagar mazé musolmane ki gorer, eçé hono baáttu mujahed gulile añáráre hoiyó, tuáñrálla añára así. Ki bole? Tuáñrálla añára Mog bagi zan diyum. Zan dibo de naki gas gola dibo de? Zan dibo de naki hottá goribo de? Naki ondora dibo de? Hóde tuáñrálla añára así, tuáñrálla añára guli maribálla así, fura dibálla así, kintu bála goribálla dibo. Ó kolima wala bái, zará Arkanor baire zeçé tábi táko, hóde añáráre Mondu kúli diyé, iín kúli diyé, uín kúli diyé, balai gorer, tuáñra balai no buijjó, balai no buijjó. Isa matti, isa matti kural mazé dóribo, balai dahá de. Rosulor yó balai dahá, ki goribálla? Ki goríbolla? Dhairek dóngco goríbolla. Yá yó, tará bála dahár. Héçe bútore añárar ekzon bái dhairek hoódde, Mog bagir fáñdot fori. Bái uare ki hábaiyo hoi no fari. Lot táitam buli añí bái uare holizar mazé basai age, yar fore añí dhoóñr dhoóñr buzurgo Allahwala, zedún buzurgo asé, taráttu faní fana loi bái uare gaa ditam, hábai ditam. Bái uattú zen, e bútoror uitarár zibá miçá hotá hoilé íba baári zagói. Honnúa? Zibár nam Alomgir. Zibár nam Muhammod Alomgir, namman beci cúndor, namman beci cúndor. Hé hísabe buzádde, híba añárar kolimawala bái. Zehétu Muhammod Alomgir nam diyé, kolimawala bái no? Namatoka. Kolimawala bái, musolmanor fua, híba Arkanot tákok, añárar bái, Mogfarat tákok, añárar bái, Rasidonot tákok, añárar bái, Sammafarat tákok, añárar bái, Mogor fuare tákileyó añárar bái, musolmanor fuare tákileyó añárar bái, kiyamor bútore gúnza tákileyó añárar bái. Kolima foillé hono kiyamot zalibe kolima baári zaibo né? Namatoka, bifodor mazé, kintu tá fore. Mogfara mane eçe táile kolima baári zaibo né? No zaibo. Zehétu kolima uggúa, ó holizar adoror Alomgir bái, ó Alomgir, añí onore hoóidde, ó bái, tor kolima zibá foijjós, añár kolima ni uggúa, tor kolima zibá asé. Ó holizar Alomgir bái, zibá Narayangonjot táko buli hoór, Mondu Borgóri dage, zibáre añára bidiyur mazé dekkí. Ó holizar adoror kolimawala bái, tor nam Muhammod Alomgir, cúruttu hár nam baza? Rosulor nam. Subhanallah. Dui lombor mazé Alomgir, boro Allahwala buzurgor nam. Indiyar zominot ekdom boro Allahwala badcá accíl, zibár nam Badcá Alomgir. Subhanallah. Bout boro boro alem nam asé. Hé hísabe, ó Muhammod Alomgir bái, añí zani bout maincé sakki diye, onor baf maiyó musolman, hóor hóriyo musolman, dada dadiyó musolman, nana naniyó musolman, guccí diya musolman, one musolmanor farat táko, onor laáre hásoron nai, inca nai. Kiyá? Allar Rosule hoiyé, inca goille ki no dibo? لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Zar bútore raiyar dona balu borabor inca táibo, tare jonnot no dibo. Hé hísabe, ó adoror kolimawala, adoror Muhammod Alomgir bái, añí loi tuñí loi hásorot nai, Allar kosom gorí hoór, wallah, billah, tallah, añí eddúror mazé házar manúic inor samne sakki di hoóidde, wallahi, billahi, tallahi, Allare sakki gorí hoór, añí loi onore inca nai, hásorot nai. Kiyá? Zedin lóti foijjó لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم, hédin lóti tuñí añár holizar bái, kolimawala bái, añí yó jahannamot zaito no sai, onore yó zaito no diyum, añí yó jonnot sai, onore yó fuare incállah jonnotot loi zaibálla razi. Allah kobul gorouk. Bolen Allahumma amin. Ó Alomgir bái, onore hoóidde, one ziyán hoiyó, añí Yasinore maijjí de. One mailleyó no mailleyó, one zehétu bidi bidi yó, yián onor búl. Kiyá? Házar maincóttu dúr laiggé. Muhammod Yasin kolimawala fua. Muhammod Yasin? Nam Yasin kolimawala fua. Tuáñr nam Muhammod Alomgir. Tuáñr Muhammod Yasin dini uwa kolimawala fua. Diniyan Islamor bútore nam. Diniyan buzurgor nam. Yián Kuranor, uán ó Kuranor bútore. One zehétu maijjó buli hoór, e hotágan zodi mailleyó, onottú no hoór accíl. Kiyá? One yián maniyóre mujahid ibáre maijjó de no, házar maincór holiza zai gucá maijjé man óiye. Házar maincór mon hóraf óiye. Híbar guctír buli no. Ó bái, tuñí boro búl goijjó lombor. Dui lomboror mazé one hoódde Mog bagiye añáre pawar diye, Mog bagi añár afon. Musolman hóraf. Hén zehétu hoiyó, ó bái, tuñí zodi aijja añár buwáiccán fúniyóre, añár waz, añár kilif yián zodi tuñí lot fodó óile, ekkán hotá juwab di aiccó, añí Kuran no mani. Hén hoilé añí tuáñre zibonot ar honódin no hoiyúm ar, honódin tuáñre añí kessú no buzáiyum. Añí Kuran no mani, añí Kuranore inkar gorí félaiyum. Hén hoódde óile buzá giyé de, tuñí beggín goró goi. Tuáñre añára zehétu afon nái, tuáñre añí nosiyot no goijjúm ar, mana no goijjúm, añár daitto ar nái. Tuñí zodi hoó, "Huzur, añí Kuran mani," añí zeçé zai zai, Kuran ar, Kuran ar, Allar Kuran añár bukor, añí Kuran foijjá musolman. Huzur, añí Kuran namaz, añí mottobor mazé Kuran foijjí, huzur, añí Kuran mani. Kuran no manile to añí dórmo no maniyum. Hé hísabe, ó Muhammod Alomgir bái, one zodi Kuran mane de óile, Kuran zodi no mani, yián zodi one añáre bidhibi do, añí Kuran no mani, onor zibon foijjonto añí onottú maf sai, hoiyé de zedún añí hoiyí, ín onottú maf sai, zibonor mazé onore nosiyát no goijjum, onor hotá no hoiyum, nam no dóijjum. Zodi one Kuran, añí Kuran inkar gorí félaiyi, hén hoi zodi one duniyare hoó, zodi hoó huzur, añí keéngorí Kuran inkar goijjum, añí musolman, añí Kuran mote soli, añí Kuran mani, añí Rosulore mani, Allare mani, yián zodi hoó de óile, Kuran zodi mano de óile, one zun hoór ín Kuranor uldha. One ze hotá gán hoiyó, ó Muhammod Alomgir bái, ín beggín Kuranor uldha, Kuranor uldha, Rosulor hádisor uldha. Rosulor hádisor uldha. Kiyá? Ek lombor mazé Kuranor ayat ubar uldha. Iba añár bái no, híte añár sa, híte añár usu, híte mujahed, híte añár ducmon, keéngorí hoilá? Ek lombor nam to tui Kuran uldha hoiyó, hoó de huzur, añár ká uldha hoitam, añí ká uldha hoitam. Allah Kuranot hoiyé, "Innamal mu'minuna ikhwa." Allah hoiyé de, mumen mumen bái, musolman musolman ki? Bái bái, al muslimu akhul muslim. Ibá ye hádis, musolman musolman bái bái. Hé hísabe tuáñr kolimawala bái, ARSA ók, ARSU ók, Islami Mahaz ók, Nobi Husén guruf, yare ze guruf ók goi, híbare tuñí sáza do, bañdí aró, híbare fiça do. Tor zoriya añára ere tái no fari fiça hái. Hén hoi, tuñí mujahedor dóri fiça do. Fiça di baade, bañdí aró, issá zu baijja ere, tuáñrttu bisaror mazé gosá don accíl. Tuáñra musolmane bisar goron accíl. Tuáñra zehón háre gosá diyó. Tuáñra zehón háre gosá diyó. Tuáñra zehón, tuñí tuáñra zaré gosá diyó, tuñí gosá no dó añí zani. Tuáñra to biccác goijjí, gosá diyó dó thík asé, gosá no dó thík asé, kintu tuñí ekkán hotá hoiyó, hotá añárattú no lager, hén hoó de óile ó bái, tuñí Kuran ayator búl hoiyó. Híyan Allah, tuñí toba goríba, Allah maf dibo. Dui lombor, hoó de huzur, musolmanore balai goré, one musolmanore balai goré, Mog bagi musolmanore ehsán goré, Mog bala de musolman bezal, hotá ziyán hoiyé yián añí fúnni, hono sakki no laibo, no laibo, tuáñr bidiyo fúnni. Ó Muhammod Alomgir, añár adoror kolimawala bái, one ziyán hoiyó, yián Kuranor uldha. Kiyá? Allah hoó de, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Allah Kuranor mazé hoó de, Sura Bakara, 120 nombor ayatot Allah hoó de, ottún foijjonto Mog bagi, beiman, kafer, munafek razi no óibo, tuáñra musolman loi zotoddin foijjonto tarár dórmor mazé no faro. Allah hoiyé de yián, tuñí hoó de Mog bagi añárar afon óiye, yiáno Kuranor uldha. One hotá yián hoiyé de óile, one Kuran ayator inkar goijjó. Hé hísabe, ó bái, toba gorí félo, no hoibá, ó bái, añí tuáñrttu maf sai, one guccá no óiyo, añáttu mon sa, one zodi hotá yián ó duniyattú zoó de óile, óte fare. Onottún búl asé, motor ottór mazé one, onor disturb óibo lager. Hé hísabe, onora Muhammod Alomgir bái, onar kolimawala bái, aijja óite Rosulore hoctó diyé de, zará beiman accíl, tará yá ador daháiyore bukot bazai kotol goittó sai, házar házar kotol goijjé sáhaba keram. Onoré yó ekkán hotá mone rakíba, ó Muhammod Alomgir bái, añí onor ducmon no, ducmon Mog bagi, Mog bagi, zaráre bukot loi tuñí musolmanor ducmon boinno, tará tuáñr ducmon, afon no óibo, no óibo, no óibo. Ó Muhammod Alomgir bái, tuáñra tarár honódin afon no buijjó, afon no buijjó, afon no buijjó. Allah Kuranot hoiyé, tuñí tarár afon no buzí, aijja óite tuñí tarár dórmore eto bála no buijjó, tarár bála no buijjó. Añí onottú goddúri maf sai, tuñí eddúror mazé firi aiyóre, tuñí abar cúndor gorí dari tufi rakíyore, aijja óite tuñí fañs wokto nomás foriyóre musolmanor fokke hoibá buli, Allah tuáñre, tuáñr mottán Allah cúndor gorí alem ulamar suhbot zai, tobligot zaiyóre, Allah tuáñre toba istigfar gorí cúndor gorí Allah musolmanor fara zai, ettefakor sáte mujahed loi miliyóre, Al Mujahidor fúañre ettefak ói, buke buk bazaiyóre, Allah tuáñre musolmanor fúañre rakíyóre, duniyattún mujahid bonibálla toufik dan gorouk. Allahumma amin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi.